prosper. Tú crees que tú prosperas por tu capacidad. You believe that you prosper because of your own. Tú crees que tú prosperas por tu habilidad. You believe that you prosper because of your own ability. Tú crees que tú prosperas porque eres inteligente y sabio. You believe you prosper because of your own wisdom or intelligence. La prosperidad de Dios. Prosperity. No viene por nombre. No viene por sabiduría. Viene por el sometimiento al Espíritu Santo de Dios. Y tuvieron que ir a buscar al hijo de la ramera. O sea, no importa de quién tú seas hijo. Eso no es interesante. No importa tu color. That's interesting. It doesn't matter your no color. Importa tu país. Doesn't matter what country no you come. No importa si te quieren o no. Doesn't matter if they love you or not. No importa si te traicionan o no. Doesn't matter if they betray you or not. Si Jehová te señaló a ti. Si Jehová te señaló a ti. The Lord separated you. Si Jehová dijo que tú eres esa persona especial. The Lord said you are that special person. No hay diablo que diga lo contrario. Aleluya. Eres tú ese hijo especial. You are that special child. Hay una foto que yo tengo aquí. There's a photo that I have here. Y yo no sé si se parecen a ti. I don't know if this photo looks like you. Pero si estas fotos que yo tengo aquí. But if this picture that I have here. Entonces tú eres separado. If it's like here, then you are separate. Dentro de los miembros de tu familia. Within the members of your family. ¿Te comprenden cuando tú hablas? Do they understand you? ¿Eres perseguido y odiado por tus hermanos y familiares? Are you persecuted and hated by your brothers and the members of your own family? ¿Tu situación nunca tiene un progreso económico? Does your economic situation never seem to have any progression? ¿Eres odiado, maltratado y calumniado? Are you hated or mistreated in your own family? ¿Y tú no sabes por qué? Without even knowing why? ¿Te has preguntado por qué? Have you asked yourself why? José. Joseph. Tiene esas cualidades. He had these qualities. Era odiado por sus hermanos. Hated by his brothers. Despreciado por su familia. He was rejected by his family. No sabía qué hacer. Did not know what to do. Cuando tú estés pasando cierta condición que tú no la entiendas. You're going through situations without understanding what's going on. Mira, lo único que tú tienes que hacer. It's the only thing you need to do. Primero es humillarte. First thing is humble yourself. El hombre que se humilla himself, ante la presencia de Dios the presence of God, y que le dice, Señor, yo no sé lo que sucede. He says, Lord, I don't know what happens, pero me someto a ti. But I submit to you. Yes. Me someto a ti. Amen. Voy a cerrar mis ojos close my eyes, que me están engañando. That are fooling me. Mis ojos me permiten ver cómo todos los demás están. My eyes only allow me to see what everybody else y mi condición me dice como que yo no estoy muy bien contigo. My condition says I may not be so well with you. José no preguntó. Joseph did not ask. Oiga bien lo que es Dios. Listen clearly to what's God. Dios estaba con José. God was with Joseph. Cuando estaba con sus hermanos. When he was with his brothers. Cuando lo metieron en la cisterna, dice la Biblia que dentro de la cisterna Jehová estaba con él. The Bible says that in the cistern the Lord was with him. Cuando lo vendieron, Jehová se fue con él. When he was sold, the Lord went with him. Así que todos los pasos Jehová se fue con José. So in every step of the way, the Lord was with him. José fue prosperado en mucho dinero. Joseph prospered with a lot of money. La Biblia dice que Jehová estaba con José. The Bible says that the Lord was with José, with Joseph. De vez en cuando el Señor te deja caer de lo alto. Every once in a while, the Lord allows you to fall from on high. Y te quita todo. Takes everything. Para ver si tú caes al piso. ¡Pum! To see if you land on the floor. Para ver si cuando tú caes al piso. See that when you land on the floor. Puedes decir como dijo Job. You can say the way Job said. Dios quitó. God gave. Sea el nombre de Jehová bendito. May it be the name of the Lord. ¿Te atreves a decir así cuando todos tus medios se van? Do you dare to say this when all of your means are gone? Y cuando él estaba bien económicamente. And while he was good economically. La esposa de su mejor amigo se enamoró de él. The wife of his best friend fell in love with him. Y la palabra de José son extraordinarias. And Joseph's words were extraordinary. Él le dijo a esa mujer bellísima. He said to that woman, beautiful. Tu esposo es mi amigo. Your husband is my friend. Oígame, usted le da un aplauso a esa palabra. Hermano Juan, su esposo. His husband. Es mi amigo. Is my friend. Oígame, se paró corriendo. And she took off running. Y le dejó la ropa a la mujer.
Óigame, si Dios le habla a alguien hoy y dice, Dios tiene un plan contigo y debe que tú caigas preso. Oh, listen, imagine if somebody spoke to you and said that God had a plan for you and it was to be arrested. Usted reprendería al diablo. You would probably rebuke the devil. Pero era el plan de Dios. It was God's plan. Es la universidad que yo la llamo la universidad privada de José. It's what I call Joseph's private university. José tenía el llamado. He had the call. Pero no tenía la experiencia. He didn't have the experience. Y cuando cayó preso. ¿Sabe lo que me gusta de la Biblia? You know what I like about the Bible? Que la Biblia dice que junto con José en la prisión. The Bible says that along with Joseph in prison. ¿Usted sabe quién estaba con el preso? You know who was with him? Jehová de los ejércitos. Que den un aplauso al Señor. Jehová no lo dejó. Si caíste preso, voy preso junto contigo. Si estás en el hospital, estoy en el hospital junto contigo. Si estás llorando, estoy contigo. Si estás sufriendo, estoy contigo. Que todo el mundo se vaya, déjalo, Jehová. Alabado sea el Señor. Ahora, José era el siervo de Dios en todo lugar. Joseph was the servant of the Lord in all places. En abundancia el siervo de Dios. In abundance, the servant of the Lord. En título el siervo de Dios. In title, the servant of the Lord. En crítica el siervo de Dios. Criticism, the servant of God. En mentira el siervo de Dios. Lies, the servant of God. En calumnia el siervo de Dios. Servant of God. En enfermedad el siervo de Dios. Sickness, the servant of God. En la prisión era el siervo de Dios. In prison, he was the servant of God. ¿Cuál es tu condición? What is your condition? Tú tienes que seguir siendo el siervo de Dios. Continue being the servant of God. Pero Dios quería que José fuera preso. God wanted Joseph to get arrested. El plan de Dios era que no tuviera un centavo. The plan is for him not to have a cent. Y que cayera preso. And to be in prison. Con todos los maleantes y ladrones y prostitutos y prostitutas posibles. With all the criminals, prostitutes, and possible. ¿Cuánto le dan un aplauso al Señor? Porque el plan de Dios es bello. Y allí se le acercaron dos hombres. Two people came. Got close to Joseph. Oiga, qué bonito es el Señor. El copero del rey. Look at how beautiful it is, servant of the king. Y el panadero, o sea, el cocinero del rey. And the bread maker of the king. Y ellos empezaron. And they began. A enseñar a José. To teach Joseph. Cómo los faraones administraban. How the pharaohs. Cómo era que el rey hacía las cosas. How the king did his business. ¿Cuánto me están entendiendo? How many understand? Era necesario que cayera preso. It was necessary for him to be a preso. Es necesario que tú pases alguna circunstancia. It's necessary for you to go through some circumstances. En medio de la circunstancia. In the midst of circumstances. Dile, Señor, bueno, estoy en esta circunstancia. Say, Lord, well, I'm in this situation. ¿Cuál es la enseñanza que tú tienes para mí? What is the lesson you have for me? Yo no estoy en este lugar porque quiero. I'm not in this place because I want to be. Eres porque tú quieres. It is because you want me. ¿Sabes cómo en el libro de Deuteronomio capítulo 33? You know how the book of Deuteronomy chapter 33 says. Oiga bien, Jacob tuvo 12 hijos. Listen, Jacob had 12 children. Para que usted vea que es que usted tiene un nombre. So you can see that you have a name. Y cuando Dios hablaba con Jacob. And when God spoke with Jacob. Le decía a Jacob, estoy hablándote del hijo tuyo que es un príncipe. He told him, I'm speaking of a child of yours that is a prince. Cuando usted quiera, capítulo 33, verso 16 del libro de Deuteronomio. If you wish to read, it's chapter 33, verse 16 of the book of Deuteronomy. Que dice de José el príncipe. That it says of Joseph, the prince. En tu familia, ¿cómo te llaman a ti? In your family, what do you call? El metido. El problema. El problemático. The problematic. El que más habla. Big mouth. ¿Cuántas cosas te dicen? What names are you given? A José, sus hermanos le pusieron todos los nombres. Joseph was given all kinds of names by his brothers. Pero Jehová tenía un nombre específico para José. But the Lord had a specific name for Joseph. Él le decía, José es el príncipe. He said that Joseph was the prince. De la familia de Jacob. Of Jacob's family. Separado. Separated. Para la gloria de Dios. Gloria. ¿Cuánto le dan un aplauso al Señor por eso?